Ҳреспублика аҳҭнықалақь аҭоурых ду шамоу зырҵабыргуа обиектқәа ирхыԥхьаӡалоуп Аҟәатәи абаа. Иара аибашьрақәа, ааха ӷәӷәақәа, аиҭарҿыцрақәа хнагахьеит. Аха ус шакәызгьы, Аҟәа иасимволны иаанхеит. Ааигәа араҟа иаартын ажәҩан аҵаҟатәи амузеи. Иагьырацәахеит аҭоурыхтә-архитектуратә ҳәырԥсарра амузеи иаҭаарц арахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара. Арҭ амшқәа рзы араҟа иҟалеит узыргәырӷьаша даҽа хҭыск. Нанҳәа мза 20 рзы иаартын аԥсуа культура фестиваль «Аԥсуа код». Аҭыԥантәи ауааԥсыреи аԥсшьацәеи уи гәахәарыла ирыдыркылеит. Ҳҭоурых зегь абра иҳәоит, асасцәа иаауа зегь абри жәбоит, абраҵәҟьа ҳҭоурых раҳәон иоушьҭлароуп. Убри аҟынтә аҵакы дууп. Иҟаҵо даара ибзиоуп, среигәырӷьоит, иҟазҵаз зегь ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иахьа ишаҳбо еиԥш, ара кырӡа аматериалқәа ыҟоуп, аха зегьы ишыҟам еилкаауп. Иара ас акы уналаго, иаразнак зегьы еизганы иузыҟаҵаӡом. Анцәа дырзыразхааит абри еиҿызкааз, акультур-министр аԥхьа иргыланы, џьабаа дызбалаз ҳҵарауаа, даара гәыла-ԥсыла иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абыс ауаа бзиа, абыс аԥыза бзиақәа ҳамамзари, ас еиҿкаарагьы иҳалымшар ҟалон. Аха сара агәра ганы исымоуп, иахьа абри ҟазҵаз уаҵәы ҳҿар иаҵагылоу ари еиҳа ԥхьаҟа инаргоит, ишахәҭоу ала адунеи аҟын, аха цәырнаго иҟалоит. Амузеи адыртит иахьатәиала, ԥшьымш иҳамазаауеит, аха ари аҭыԥ даара ҵакы змоу ҭыԥуп аԥсуаа рзыҳәан, избанзар ара ацәгьақәагьы ҟалахьеит, 3000 шықәса ацәгьақәа ҟалахьеит ара. Убри азыҳәан абра уажәы ауаа ирдырырц азыҳәан, ишырҳәо, аиҵбацәа иааин абри иадкыларц, убри ауп ирҭаху. Аԥсуаа ирдыруазароуп рҭоурых иаҵанакуа, Аҟәа иахьынхо, баша ас аҟәара уаваланы аныҟәара акәымкәа, аҭоурых удыруазароуп. Афестиваль иаднаԥхьалеит қәрала еиԥшым ауаа, зхала зырхәо ирымоуп алшара аҟаза иклассқәа, иара убас еиуеиԥшым ахәмаррақәа рхы рыладырхәырц. Араҟа иубарҭоуп еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, ахаа-мыхаақәа, аицлабрақәа. Урҭ зегьы аԥсуара иадҳәалоуп, аԥсуа цәархоуп. Еицырдыруа ахәмаррақәа реиԥш араҟа иуԥылоит иҿыцугьы. Наида Абидова аԥсуа ҳәамҭақәа рыла ишьақәгылоу аишәатә хәмарра лыӡбеит. Лара еиҭалҳәеит уи азҿлымҳара шарҭо афестиваль иаҭаауа зегьы. Это игра, которая была создана по мотивам абхазской мифологии. Здесь вы играете за персонажей из абхазских мифов. Например, вы можете сыграть за персонажа Дзыдзлан, за Джамхуха, за Абрскила. Вы путешествуете по разным местностям, которые характерны для Абхазии, начиная с полей, лесов, пещер, гор, моря, заканчивая городом. Ваша задача — пройти через все эти местности раньше, чем ваши соперники, которые тоже играют за персонажей из абхазской мифологии. Вы можете попасть на препятствия. Препятствия тоже связаны с абхазскими мифами. Например, вы можете столкнуться с великаном Адау. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым алекциақәа. Аб Дорофеи Дбар аҭааҩцәа дырзаԥхьеит заатәи ақьырсианра ахыҵхырҭақәа ирызку аусумҭа. Етнографик цәыргақәҵақәа роума, зегьы аҭахуп, аха ихымԥадатәу, абра иҟаҵатәу, иахьа имҩаԥго фестивалуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ҳара ҳҭоурых аазырԥшуа, ҳара ҳкультура аазырԥшуа, ҳара ҳетнографиа аазырԥшуа, азҿлымҳара аазырԥшуа зегьы сара даара сырзыразуп. Иахьагьы абра Дорофеи Дбар аб ииҳәо даара, сара урысшәа сзеилкааӡом, аха иахьынӡеилыскаауа алагьы бзиа ахиҳәаауеит. Мышқәак цоит, нас акы-ҩба мш еиҭа иацырҵоны иҟоуп. Уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь иҟало сыздырӡом. Иаҳԥылоит ҳамифқәа, ҳакультура аазырԥшуа егьырҭ еиуеиԥшым апрограммақәагьы, ҳазҿлымҳауп. Аҟәатәи абаа акультуратә ԥсҭазаара иахәҭакхеит, иара зеиԥш ыҟам аҭоурыхтә мал аҵаҵәахуп. Аҿыцра збарц зҭаху зегьы рзы афестиваль ашәқәа аартуп нанҳәа мза 24-нӡа. Гәында Шьоуаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.